¿Qué hará Tori mañana en la noche? Nada, no lo sé. Me dijo que no te dijera. 5. ¡Ay, no! 4. ¡No cuentes! 3. ¡Oh, yo amo el 3! 2. ¿Sabes que el Perapack tiene una pantalla un poquito mejor? 1. ¡De acuerdo, de acuerdo! Tori y Beck van a salir juntos. ¿Qué? Pero no es una cita, solo saldrán como amigos. De acuerdo. Bueno, ya sé lo que vamos a hacer mañana. ¿Vamos a ver el gran hueso? No. Veremos lo que Tori y Beck harán y veremos si ellos solo son amigos. Yo quería escoger lo que haríamos. No, yo escojo. Mandona. ¿Qué? ¡Nada!